hanyuma tugiye u Rwanda rufite intara zingahe? Intara 12. Kapitali y'umujyi wa Kigali ni iyi? Kapitali y'umujyi wa Kigali ni Remera. Ese ari miliyoni 10 z'amanyarwanda na miliyoni 10 z'amadolari wafata yahe? Nafata iz'amanyarwanda kubera ko arizo nzi kubara. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Ladies and gentlemen, bano banje mbahaye ikaze kuri Click TV Rwanda. Ni wa muhungu wanyu Kepri, umwana wo kumana cyangwa umwite Big Man. Ahangaha rero turi kumwe no mu gentleman umeze neza cyane uhagaze papa. Ahangaha agiye kutuganirira, yambwiye ati Click TV Rwanda naragukunze, ngwino ngukome story ya Danje, ngwino ngukome ibibazo. Numvishe ko wihaye umuntu uzi kubaza ibibazo bya Danje, ariko nyuma harakanu k'ubwenge ndi bugutemo. Tuguhaye kaze hano kuri Click TV Rwanda. Subiramo ngo chana yitwa Click TV Rwanda. Click TV Rwanda. Witwa nde? Amazina yawe? Amazina yanjye banyita Ndayisaba Emmanuel. Ndayisaba Emmanuel. Ndayisaba Emmanuel, hano tugusanze rero hano ahantu ukorera, waramamagaye umbwira ko ufite impano zigiye zitandukanye, uri umukomediye, ukaba uzi no gukina filime, kandi ukaba uri n'umusore wirwanyeho ndetse n'ubwo waciye mu rugendo rw'ubuzima bugoye. Ndagira ngo ntangire nkubaza, uratangira udukubitira agakomedi uturirimbira cyangwa ndabakubitiramo akantu k'akaririmbo? Ariko gira courage, faster shwaguranya. Na akaririmbo ka Bushari nyine kubera ko mufana Bushido. Yes. Nkabaheze bahereza bakunzi ba Click TV Rwanda, mukore subscribe niba utayikora, like, share na comment. Twagiye urubanza rw'umupfu wapfuye zamani yapfuye agerageza kuguza imari, arapfa arazisiga, inoze n'imiswa bimugira ipasi yarotaga kunywera amata mu itasi. Urubanza rw'umupfu wapfuye zamani yapfuye agerageza kuguza imari, arapfa arazisiga, inoze biranze twese byaranze. Twagiye ngo n'umupfu wapfuye zamani yapfuye agerageza kuguza imari. Bushari umukundira iki? Bushari nkunda burya arapamo kubera ko nanjye nakuze numva nzaho umuhanzi biranga, numva nzaba umufotozi nyine nshutinga iby'amafilime nabyo biranga. Ubuzima nyine bwaje kwanga birangira nisanze uko ndi uyu munsi. Ntago byanze kuko uracyafite ubuzima. None ngiye kukubaza ibibazo 5 kugira tugenda tujyana tureba ukuntu bimaze. U Rwanda rufite uturere tungahe? 32. 32. Urambwiramo uturere dutatu. Turere dutatu? Yego. Rwamagana, Kayonza, na Nyanza ya Butare. Rwamagana iherereye, Nyanza ya Butare iherereye mu kahe karere? Iherereye mu kahe karere? Ka Gasabo. Nyanza ya Butare iri mu karere ka Gasabo papa. Bakunzi banjye muramwumva. Twagiye. Rwamagana iherereye mu uhe murenge? Rwamagana iherereye mu murenge wa Butare. None huwe warasomye. Ese ubundi ari akagari n'umurenge kinini niki? Akagari n'umurenge. Kinini n'umurenge. Kinini n'umurenge. Ari akarere n'umurenge? Na akarere. Ubwo akarere kaba mu murenge cyangwa umurenge uba mu karere? Akarere kaba mu murenge. Akarere kaba mu murenge. Uvuka mu kahe karere? Mu karere ka Gasabo. Mu karere ka Gasabo. Mbwira umuyobozi w'akarere ka Gasabo. Umuyobozi w'akarere ka Gasabo? Yego. Nyawanze. Umuyobozi w'umurenge uvukamo mu we murenge? Murenge wa Bumbogo. Akagari? Kangara. Umudugudu? Umudugudu wa Gisasa. Wa Gisasa. Okay, naguze mbwira umuyobozi w'umudugudu wanyu. Umuyobozi w'umudugudu wacu? Ntago nkimwibuka. Ntago kimwibuka. Uheruka ryareze?
Meruka kera navuye nyine munga ubuzima bwari bubi mvuye ndi kubunga nyine navuye kera ndi mutoya. twikomereze n'ibibazo byacu. Wambwiye ko akarere kaba mu murenge, hanyuma tugiye u Rwanda rufite intara zingahe? Intara 12. 12. Zimbwire, mbwire 5. 5 intara Yego. Ruhango, Kibuye, simaze kuvuga ebyiri ra, Nyamagabe zibaye 3, na Nyabikenke, no mu Rutsiro. No mu Rutsiro. Izo ni intara 5 zigize igihugu cy'u Rwanda. Warasomye wize he? Nize Gitarama. Wize Gitarama. Okay, twagiye ku kindi kibazo cyihuse. Uzi Ikinyarwanda? Ntabwo nyize neza. Uzi Agafaransa? Oya. Icyongereza? Hafi. Ariko hari utuntu dukeya uzi. Na duke. Inzu mu Cyongereza bayita ngo iki? House. Nose urumva udatakaramo neza. Umuhanda? Ntabyo nzi. Isafuriya? Ntayo nzi. Ariko nawe ibintu byose uriyera. Twagiye kapitali y'umujyi wa Kigali ni iyi? Kapitali y'umujyi wa Kigali ni Remera. Ni Remera. Undi wavuze kapitali wumva iki? Kapitali aho imodoka zihagarara. Yewe. Okay, twagiye kapitali naho imodoka zihagarara. Iyo bavuze arete. Ari kumvikanamo akantu kate. Ubwo ni kuri toilette. Arete ni kuri toilette. Iyo bavuze station. Ndakwiyamye. Iyo bavuze station ndakwiyamye. Iyo bavuze country. Katinga nyine wenda muri nko gukina filime. Ugahita bavuga ngo katinga. Mwana nawe rwa Zimbabwe. Iyo bavuze marishe. Si nk'izina ry'umuntu baba bashatse kuvuga. Marishe. Wenda Marishe. Maritazari. Marita. Cyangwa kuri busheri. Iyo bavuze Kumata periti. Ubajije umuntu ngo iki? Ngo reka kumbyiga nagutanze ku mugezi. Kumata periti reka kumbyiga nagutanze ku mugezi. Okay, ungare no bakunzi ba Cricket TV Rwanda. Murumva ko ibiganiro hano bimeze neza cyane. Umuhungu wacu kugenda yitereka agenda tubwira Agafaransa, Kongereza papa. Mbwira amoko 3 y'imodoka uzi. Amoko 3 y'imodoka nzi. V8. Amoko 3. V8. Na Rava. Na Yutongo. Ari V8 na Rava ni yihe modoka ihenze kurusha izindi? Ni V8. Igura amafaranga angahe? Miliyoni 15. Miliyoni 15. Ese ari miliyoni 10 z'amanyarwanda na miliyoni 10 z'amadolari wafata yahe? Nafata iz'amanyarwanda kubera ko arizo nzi kubara. Nizo uzi kubara. Yo bavuga amayero. Wumva iki? Amayero. Numva ari nka za biye twakinaga za kera tukiri bato z'umweru.
biye z'umweru, amayero bayita biye z'umweru. Aha umuntu akubwiye ngo sibyo, akaguhitishamo ibibazo bitatu: umutwe, amaguru n'igihimba. Ibyo si ibice bitatu by'ingenzi bigize umuntu. Hitamo igice utazongera gukoresha ku mubiri wawe, wahitamo iki? bambwiye ngo bisubiremo ntabwo mbyumvise. Ibice bitatu bikugize umutwe, amaguru n'igihimba. Hitamo igice uzamara umunsi utarongera kugikoresha. ni akaboko k'ibumoso. Kubera iki? kubera ko bisa nkaho nta kintu kamariye, n'ubundi nkoresha akaryo gusa. Ugiye guterura se naga kamoso kagufasha? Akamoso nta mbaraga zikarimo nyine nk'iziri mu karyo. Ubwo ngubwo akaryo ni kukunda. Iyo ugiye kwitawaza bisobanuye iki? Kwitawaza ni nk'umuntu nyine akubangamiye ukaba wakikiza nyine ukitabara.